pues que hayan tenido un feliz martes, ¿verdad? Acá en Guanajuato, México, pues nos ha estado lloviendo por los últimos 2 días, ha estado fuerte y en las tardes se pone bien fresco ya como si ya nos llegara el frío. Entonces ahora aquí estamos, estoy con mi familia aquí en una fogata, ¿va? Y vamos a asar calabazas en la fogata. Esto era lo que yo hacía cuando yo era niño. Cuando se llegaba la cosecha del maíz, de las calabazas, del frijol, pues me juntaba con mis amigos, ¿verdad? Y hacíamos fogatas así como está esta. Y pues nos poníamos a hacer calabazas con azúcar. Entonces ya tengo aquí la calabacita preparada, miren. Aquí ya le eché lo que es el azúcar y la voy a poner ya a la lumbre para que se hace como los viejos tiempos, amigos. Está la fogata bien buena, ya hizo brasitas. Y aquí también tenemos otras calabazas que vamos a cocinar en la lumbre, que es para lo de, ya que se vienen las fiestas, ¿va? Para Navidad, para Thanksgiving, todo eso, va, todas esas, tradiciones bonitas que se vienen para hacer país de calabaza, que nos quedan, bueno, a mi señora que le quedan bien buenos. Y la última que va a la lumbre